Muliate ma Tuhan, disude dengan nibasam. Upasaha mangulunami di bagasan tanganmu nasun badiai. Saya pergogoy mahami mangulaun hombar tulomon niroham. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus si paluahami. Amin. Iya, Guru. Ay, Bapak, isundang. Rojo tuson buruku. Bajo nak dia tukang bukon. Ada ruang Bapak. Itu dia adalah Guru, omak mudot ibu tom, silabok. Habis boto tuh dia laki-laki Bapak. Bawa haruah Bapak. Sedang udah dipikir lagi, Iba. Ngasong istonokku. Itu udah bela lagi, berkejampat. Itu mah terkira Iba. Dah harus botolnya lagi. Mana Peter Sony ho Bapak? Mungkin na lagi ada untuk kali jadi laki. Ayo lako udah Guru na udah pature-ture aw. Toho maho Guru. Sinodang ningolukku na siya Tuhan eh. Saya dipasu-pasu Tuhan nih, maho Guru dah. Allah Bapak. Itu dia ada arwah-arwah. Wadi makan? Beta mah cantik sendirian. Apa yang namanya ho? Dan sih. Dan gue do tahu panggal untuk menjaga Bapak. Di taman saya betul mau. Kuningan, dapat tuh sih. Ini asin baju lo ada. Banyak gaul. Kalau lupa, semua ada yang rapi biar. Ini mah macam tidak baru. Ulat pa bolos-bolos suram ko. Ada foto si Kuningan. Ada hotel bagat apa? Bagagi mo aw. Kamu pegang dengan itu. Beta mah sa biasa di mga mangulog. Si Malau gateng do. Kating-kating dah male. Dah ngasih orang memerin na tutong na diuta. Mga pangalaman mo. Ale taringok na ulan mo madongani hami sudah ni julo madaw do siya hami. Tay maasa may tay pasipas. Namu amuro abang mo mahami dah. Ale no ko suka kutuwa mo na dah. Beta belum beta. Ibu Martamiang maloho. Ale kedonganmu. Akan asasya bursing mo. Ada maksud mo ito? Maksudmu ni murabe. Di bawah horo akadongan mi. Akan asasya di. Panak kudu sudi. Sering dola tu klub malaman. Asi foto ho. Jela partuako. Ale kadonganmu akan asasya do. Una songoni ho ito. So taduan zaman hasil doi. Pasong mahata kami. Suatu kuwer ko sa utara. To akadongan mi. Buasa tanso Guru. Ako nakim mamastari ado onomu. Buasa pasta pong ito miyamang. Magigya pa nito ono. Jala partuhan. Alay karongan na kanosasya do.
Jadi mau ngasih ada labok. Basi masih. Ayo landa burung di botoho. Aromatinya sedereko. Una semua niyo ito, tumapay. Una semua dito. Basi masih. Lawan na mga rokok. Nasa di botoho besok pan makatay labok. Di botoho rin siya mau. Bapakmu daw labok. Bapakku. Bapak masuk ko. Ulan na burung doho. Bapak nihalakan. Lalu kereju. Alin buho ulan na burung. Labok. Una semua niyo ito, tumapay. Nomor saya do bapay. Una semua niyo ito. Pasti pamu masih. Ngapa usah tahu jago. Una pelamar sa ko bapak anda. Porsi ada mu baru itu kisogud. Tay, bagi aki nama anakku nih. So terdok bisudi baru. Mak, mangan mak. Penglanghor. Waro mak. Anak burung ho, baru semalam pak. Unang sangoni hoy na. Nung nga dilog paburuton. Bata alang mah. Na dong. Bapak lu baru nasaru pak. Nasib si bagus. Una semua niyo mak. Di boto ada nama saya bapay. Rak martang yang beda satu malu bapay. Martani yang mau. Tapi dia tahu kalau martani yang rumah saya bapak mau. Ada mama paso sama Tuhan mi. Una semua niyo mak. Di guru tua ini sudah mau tahu. Una podaya. Dia anak ada peho. Di boto ho si mata gitu mi sekolah alani malas di bapak muda karejo. Mataku sekolah alani malas di bapak muda. Menamar saya peo alani malas muda. Unang sangoni hoy nang. Kalau pamatyon na udah kamu sudah. Sila pe. Sudah dihargai ya bapak na. Neng memuka mati aku doa kamu. Una semua niyo bapak makata. Tadi kamu tuh minyak mati bawa cip nih kayak gitu. Lamhot. Tuh Pak Guru. Si panggenang. Bapak. Una cik ruhanda. Tanya mas tanya ngamita asalam tundingan mahita. Lamhot. Guruku. Mulutong mati biar sogot. Ikon ingot dohoy nang tumatakon. Ikon sangat doho tumak mi. Jala ikut berjuru mari bawa to. Ay halaki do parjolo di tadaho di pertibion. Tinggas matang yang tutuhane. Alana ay do guru 5 juta nang. Una betul semua niyo bapak. Daw inang. Daw guruku. Ngalam hati dilala sa ito inang. Olo dagajang biumurhon inang. Daw bapak. Kaya yun naman ay kumarobat do ba nung bapak. Ikaw malam no bapak. Oh, tahe guruku.
Dawina. Nanti ho mapapemuda. Ang gadyang lubi sigala namu. Maluaw. Penasahan. Daw buhay Oh Tuhan, mulai na menjala kerajaan. Dah, lamhot. Ay ho deh. Mau isop ko? Bangun na di ko. So namurhin mo imo, na nga sa pabuto kami. Darong matiro. Kurang sih kan kau buat Tuhan. Seperti ada Tuhan. Sabinodo, proseto daw. Nalungod ako. Basa nungod ko ham. Lu na tulong alik na. Ko niyan, nung situtudo ako. Bapakku lang pasang saya na umakku na dito ko. So diargabe bapakku. Ibu tahu sila bogi do. Oh, layo aku. Kan Tuhan bereng dia merduri ni jauh tabungan. Merjuji, nang merjuji toki. Ida silambut be. Tanda no silambut nai. Ah, nasa labering do oy. Ale taringot na lamot. Gusto ko na magapakya mo. Nasa tiya do. Naman pagkarejo dra. Sa buhay na wapak na lubat. Ano mo dako mo? Talas belum mai. Time mo pare. Olo do. Rua karejo ta. Goto ho do silam partuhan do. Dan mulu karejo rafita. Oh, do tahe lamot. Mula si marita orang mulai. Ada lang boy do tao. Ana song lo do karejo nami. Dan na pula na dia tiur. Dan mula na dengan karejo niya. Mulu boy pasomay. Mula song lo kami terus. Oh, do marto kami. Si labok muna. Kubereng muruk betul-betul mereka kami. Dia kaya sama dia pihak muna. Tetap dorong aku kamu ala masih ada di tadi bagaimana tu. Mau ni bong kata nai, ini tu dia. Dia ada bahan lah mau pajan aku tu hari. Bah, si asik sukun mu tu. Asik mari sini ini tapi. Aku akan tu dorong aku. Permula ini perjahati jo dalam tu nade negar. Air di dalam orang itu. Kalau faktor nami. Unang may lahoro madapat bana. Ay pai madoharo ramuna. Ay kere tu sukun dia do rai di bola. Marang sungod dia pe asal mabuhay wo bapak maruba. Mula dong di bawah kami beda. Mula macam kami. Mat mana kami nadang muluboy pasang makaribong niya. Kami aku memahami lah hot. Lama jo kami dah. Amang itu lah po. Wasa buat umur beki. Kalau mal subat ni bapak doi. Ada benok kumanuro ba ni bapak. Gua setangis ulam hot. Nasu di begi hobi bapakmu makat ay. Lamhot. Gua setangis guru. Gua setangis guru.
Dibuat itu silapo kepekku. Nang lapor sebagai bapak doi. Unang ko tayo kira. Yuk masama nih. Unang pala mo rugi biar nang ito nida. Masa tang soto? Itu apa sa do mo epeki? Apa efek setelur tu sih? Ima tang sono mu. Neng manor mo di bapak doa ba do kumanuon. Puna maturo no di so. Nalama ti manai. Lo mani tao. Itu. Ah, kurang ajar. Sorong dong ikut ho. Sobat Triton. Lemot. Unang sogagi to mi bolu. Mereng mah sebile-bile ho bapak mi. Sorong di bela ho. Aku di bela. Dan mah biar ibana tuau. Aso, lamor mau. Ale Tuhan, buat sampai kusungono bagi anakku. Dakuri pusong gani bapakku nau. Haci na ya pedia baru mau bapak. Tungbal gas itu tuh udah holong mi tu anak mi. Uri pura naga betok ke di muruki ho. Apilas tua udah songgak mi. Lungun hiya doro aku bapak. Asirom Tuhan marpanata maho dia. Tung songo dia pe Tuhan. Iku banok kudu bapak ki marobat. Asa malum. Molotung pesogok malum bapai dang diholongi au. Guru di ho mau Tuhan. Sotardok betani. Parmuluanon. Hajit. Macai hajit dulala. Gerengon anak ni halakan. Boy do marujung sudi. Sekolah anak. Abe. Yang di jolo ni ba. Oh Tuhan, tak bahagia ada mulon. Tahe, sumaila dong mandok ko ni. Di darap Tuhan ni doh sanggit jangan ko do na swase ya. Ayah, aduh maksud dia taminang. Perlu baju jorok sudah tu ho. Langsung honor dia bagi hata. Marbuha bae nang mahita na mangulon. Tahe, bagian lebih guam mai. Malam hot. Yang sedih doh baru. Bapak, siapa ada lagi? Sedih ya baru. Nama ramai tidak ulang ho. Malam gajak ku berpak muat eh. Unang songo ni hoy na. Bela maturus. Asal aku begini. Botona selabok pedok ku detuau. Kayak kahana swasi ya dodongan do. Ate baru. Tahu dah nanti doa mak mi. Udah, Bapak. Unak ku bergabus guru. Si PLB gue doon. Pertuhan mau pertuhan. Ada ulah gabus tadi ulo. Nang nomor gawe sama Mas itu tuh udah nolokon. Perlu sukunok kay botong silabo? Nung nga may na. Unang be murukiyo. Muruk taon. Sabi gua mo may. Aki guru. Nasi dia doho. Lamhot. Bapak nama berkerja doang.
Wih, tahe baruku. Wah, mambahin nemu baruku. Mang laluin. HP yo. Oh, setap metu sekolah. Dah sabi na to Bapak. Abang hari na din rasyo boy dapat. Ay si mau lo majalo ho. Lo amo bistar do. Guru di Tuhan ini sudah jual ma Deportivo. Ay sarong nasa tarpatu pa di Batang. Pulo neng marjamita ho, tu gereja ko lao. Nang jamita yaw. Dang na. Pasti mah ho. Ganti jo baju mi. Salah jo tu warungan, dang harus manangan abi di son. Sebelan jojo turun anu 1 kilo ayamnya, setalok penuh. May lao ma. Mainan mo. Lama baru, aneh. Sendi ada efek pembelain dia Bapak. Bamarutak ko. Nga ko dang utak tadi si Mama ila marutang mo siya. Tuh, ma baru. Lama ho. Inamuro mami. May las itu tuh dorong aku tuh ngantu warungan nung ngamaja golek kan utang nami mulang ulang natuto aku maalok ko mululoy ila malang hujalo guru dia mau tuhan Jajan adik berapa? Ini berapa nih? 2.000. Itu aja. 30. Nah. Rawatnya tunggu bentar. Ya. Neng belajar dalam hall, Ido kak marutang manang cash. boleh bermarutang apa? Kalau na marutang udah kerja muna, mangkut maaw. Ang kasara udah terus dalam muna. Kalau kerja kak atau pelmo Adi ka do kerja. Ayo mak mo pe, kalau na bergadang pak do kerja na. Ito pe si labok kalau na berjudi do kerja na terus. Adi ka do ora. Bayar muna lang marutang terus saya mampus mau sa ngono. Buat mah putih. Nanti kok. Nah, buat mana dalam hot? Itu mama rutang. Buat mana musik? Nengi sedaya milan hot. Kulang pala margaw solang hot. Nih suruh mak mudah kan? Nasa bato may lady.
Sebab tahu mak mi memang mila. Wala na mangartay do kerja ni. Awak Mak Rudi, ambillah di sini. Berapa Kak dagingnya Kak? Mana? 87 Mak Rudi. Dulu usia 1000 tahun ulamot. Ada pemaja atau total 7 tahun ada. Ya ke pasar ya Kak. Ke pasar tadi Mak Rudi. Habis semua ya. Iya, 196 lamhot. Dah? Dah? 176 sudah. Ingat membayar. Unang muka tembok. Uang jagung udah habis, bulan jangan bayar kamu nak. Yang 2 bulan mana tak naik. Tidak Kak. Halo. Lihat dong. Lihat mak. Lepas mak. Tahu pada sa las baru ni kamu selabat. Semua orang jaga cerita sama ini. Lama baru. Lepas mainan. Nane. Madam na tawi dah mah, jual mahal ko beri mo. Oh juga. Hidup mah orang yang mah bicara dong. Di bapak ada lainnya sobahin. Yang baru. Aku menang. Ini tulah ni mahal lang ini. Anong sukot dia baru naik, maten no tangis so. Tayo. Ano songo niyo ito? Masih, nang mga naw.
Minum jauh Bapak. Ada ribu babatunyo. Disebut di pasoy. Mulurang boy. Asa sopon lo pakyo. Subino ton, wala na batu-batu kaya magigi ba man? Minum jauh Bapak, sedang udah lapar. Mudah sedih ya dong Bapak. Ayah mama harus ngono. Tuk stop dulu laut buaran jong-jong batu ko. Dami na. Kotor mau budak dia. Alam mau. Itu apa? Aduh. Soba macam budak dua iso. Bapak ada malu ada dong. Masuk mandi batumu. Ya ampun. Bro. Nampak baik. Mula cila raw Bapak, bawa tu awal udah ison. Tunai personi ho. Mati manai. Tahe cini lupi berbereng-bereng. Haru atek kaya mati oh. Mula sorga dia aku Bapak kon. Pasomu una haji dia buruana. Bebe niyon. Lemalo bere ko makaday. Kaya najari lo kami ho. Tahe kono sosir tung dinungan yo. Udah murbiamu baru kon. Biar ako lo hubal balo. Ito ratu ko mau. Lambok. Kuliah tu orang selalu belajar. Aduh. Kuliah ho. Itu masih. Lambok. Gabi yang baik kau itu bi. So ratu jawon. Iko mati do berko. Lamhot. Ikut ingat doho dah guru. Ikut ingat doho. Dengar tahun guru itu ada sudah. Malunung dapat detiki na mate. Dah ngadong sadape mangabati. Tahu Bapak. Kembali lo. Lang bayar si rahasia ko Bapak. Tuhan. Aduh, baru. Mula sanggup berita maja lo nak dengar si Tuhan ni. Ikon sanggup detok kita maja lo nak hati si Tuhan ni baru. Aduh ya man. Oh Tuhan. Bapak. Masa ibinan si pemainan betul lima guru lane. Mau maju dah Bapak. Asal si panas sudah. Oh lena. Oh lena. Oh Tuhan. Lambok. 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 Ayo ada kau. Apa tu so? Tidak. Masih mana kau? Anu ni sungguh bibi ko. Na marang anak ko. Hali taringon na bertang so. Nang tahu ko.
Digabus orang ke bergabus. Dan tidak kau lemot. Yang coba-coba dengan bergabus yang aku bergabus. Ayo teh, pun bergabus damu. Bayi do, hai do sunai tong wado. Aleu nang ngacik ram lamot. Daftar bayi nabi. Haji tu dalam sunnah. Aro nama selama. Menggal muda roh bapak. Muda rahang. Mandeng dengan hati-hatiku. Itu ku nyoto maku di pasong muda bapaki. Haji tu hilang. Saya tak harus bapak tuai. Nga komplikasi be sude paru-paru si bewana. Mapung masih sude tiu. Baru suami sani pas saya di bapak tuai ya teh. Sudah ini nak borak-borak dah hubege. Waktu menek de pehani. Holan minum do tahu sebab ki. Mari sab gasa. Holan omak umak kerejo ro pehani kuson. Ala da meila do bapak ki. Di huta di grehe do kami. Jadi ro pehani tu ko tahun kerejo ya do bapak ki. Ala sudah gajine holan na tu minum do dibayar. Madawi bani sekaman mulai masa marsai di bana. Malam waktu Nomor saya bapak karejo hari ke doa makan. Sepatah karejo sepatah dari. Nak saya dia leling dibawa ma bapak itu rumah sakit. Suku-suku anu makan. Monoholan na madawi lo. Bawa salam tulah masing. Apa dum diperiksa nong saya kadu paru-paru. Dum dibawa to mak soni. Ngedang peduli bebana. wah. Daftar doka habis sudah tiu. Neng nguruk ada daftar baik. Sabar mau lamho. Jadi ada rencana kamu saya. Neng bono ku babak timba rubat. Ada mars lah kau. Anggo sabit terpedang ada ngepekku. Ada yang nyesot itu lamho. Oh mau pakai. Nga ada tiu. Sedih tiu. Hubo to dalam hot. Dang hepeng nasian na ding ganon. Alay itu mau dia do diho. Marobot do babatuy sang adao. O do madot tu hami. Hamula ni parjahati do. Di halamon di debata. Dang salah pakai mu hepengon lam hot. Ada tiu. Jalo malam hot. Bo mamarsogot maruwa batuay. Tak kurit pujol maparja tapi manolong. Mula ate marituan. Mula tidak tiu. Olo lam hot. Jera bapak, coba hidup kita. Walu. Berapa? 10.000 kak. Udah. Mang mau bapak, asalnya mau bapak ini bapak. Walu. Itu kenal. Ang selera di kemaman. Nasa kau dia bapak. Asa tu man. Walu. Itu kenal dah. Anta narong nolong ni roham. Asa na kulok pa. Dang buru.
Lamhot. Sedih doh pengen guru. Boy berkuau di rumah sakit. Manang sindi at bapak dulu aku dong. Asal mabuhay yung marubah. Tayo guru. Saja. Sudah nububumi lepas sari-sari au. Ang buhawi ng nasabi. Kalau di ho mapikiri. Gajang tapi segala namunang. Ngajang doon niya sigara no ko bapa. Ala iko do madungan niya. Ay ho do sulu di na holong. Do tukok di na ladi. Jalaw ho do debata ng hida di ngulit ko. Tuhan, menurutnya tidak Tuhan. Dia ko guru na burju. Nama roha. Melihat tema Tuhan. Budi di situ sudah Tuhan nih bapak. Lamhot. Sama nandung ba? Leleng. Dakiabe. Budege. Bagas joro ni Tuhan ni. Baru bapak. Malunian na guru. Nasiyo lagi na. Ang gumalong udah bapak sa tabayan mo sa klaro baru. Disodo. Ano mo Tuhan ni. Bapak niya nang murug kita balas goroan ni Tuhan. Ano disodo guru. Baik main nang. Baik ma. Paano ada bapak? Asa tagbo ang dito. Oloy nang. Ay, sila lamhot. Tiyo, naro daw. Ira lang hot. Masuk ko. Nay maruha mo. Nang ibadah Tuhan. Malungol bapak ibadah. Owi do. Ato mo na sa ni mula man lang hot. Maruha mula guru. Masuk mau. Asal ibadah hida. Ido masuk mo tiyo. Asa ibadah ita. Matangin may tara bapak. Matangin gitu lagi. Menerima Tuhan Yesus, di saudara Tuhan Yesus, dirahmati oleh Tuhan di mana satu Tuhan rahmati kami Tuhan Yesus. Amin. Mari di dalam itu, mari tidak apa. Baru. Saitio matang aku saito gua pai matos losa kuramotia damolo au mardan sasada ai hodo ale tu ulang ida musik lamhot. So ngola tabo mo bigi laguan. Musik so ngola hiya mo bigi. Ano man ilo. Say tiyong matang ako say tugua
Martanya ketemu saya. Ya Tuhan, mahaliatuma di basa-basami, Naya diramutiho ibadah nama Tuhan. Tuhan seorang itu mahani di perdalangannya Yunani. Amalum masahi ni Bapakku ale Tuhan. Pasu-pasu obat na dikonsumsi ni Bapak. Sameroban hama malum tu pematang ni Bapak. Pasu-pasu nang dongatku si tuyur da Tuhan. Di bagasan guarmu, amin, mertanian, amin. Hati Guru, nasunang di rumahku. Ano songo niyo Bapak makatay? Ido Bapak tua. Unang songo ni gabe lumuro ali silang hoton. Kita unang pulang ngomong dulu. Amang Jepang tabunay nomor bapai. HP au sobinoto di dia bapakku. Tahe lamhot. Burjuni bapak mi tuho. Madda po doho lamhot nomor bapai. Dang songnau. Tiyo matanganku. Ano ito lagu na? Say tiyo matanganku. Say to. Asing mo jur, dia adi. Aduh, lagi mahal lagu aku. Paso may suara mo peruana. Peruani mu kalau maret dia tuh bagi tiri do jatungmu. Jantungmu jur, suara hampir sama martu terhabis. Sandu mau merde. Paso jo lagi mahal lagu ko now. Si Dino dapat tuh lagu ni. Ino kan makin jam Islam mau tahu. Beda lagi. Diajak bapak naik udah begitu lah kau kuda bang. Iba na panak ko daw di. Pwede dito mulak borong ini ba? Pasik mahatam naik. Waduh karo bapak naik. So ni mak. Laki mo bereng bapak naik pucat-pucat heran-heran yang mate. Dekat nama aku dia. Bayon, atan na tami lungan. Alikan hepan mau tiopi. Ulit tu selamot asir aku mamere. Gabi uliya percoba ni bapak naik. Namun udah mulai dua. Ayo persigaret naik deh. Aduh mau beli 50.000 naik tiyo. Ali, semua na tabur bigi lagu video. Saya tiup main oke. Tahu bigyan mo sa dehon. Hindi oma. Say tiyo matang aku. Berapa tuh kita dah dulu? Itu. 1, 2, 3. Say tiyo matang aku. Nasi mo talo ko duro ede. Ini mutu ngami dah. Atau mursu ko nga dihapan. Dulu. Ini apa bu? Ini kuning? Habis nih kita. Anak. Lagi habis omita? Nangmot na mulo. Senang kasih dia. Bere, ikolawa tu dia punya pokoknya ala tu. Senang kasih dia. Dah Umi. Kuning. Apa? Tolak ini bisa ini macam tangan. Pada minggu enggak ada. Ada sayur barang enggak? Barang. Eda! Eda! Eda lamar! Oh, Eda lamar! Iro teh bertemu dah musuh dia ke. Pas tanggal pembayaran isi mani jabu, monggo pa musuh dia.
na. Nak songoni weda. Napa tuh yang bapak ni selama tuh daw. Tahu nang songoni ni mulai kamu selama mana jakoi. Kalau ni terus datang. Ido eda si toho do omber yang mani bapak ni selama koton ni. Tetap dok besude. Bersih mah ho. Ngeri poho dana. Kalau ni terus datang. Ada maksudnya hata meda. Animu. Ini ter songko. Tak sebut ho do mela. Lama sing dua tata ni eda hubege bah. Baru masalah yang dia bumi 2 bulan. Utang pe warung masa dia. Anggo yang baramu keluar mau saya jawab ba. Baik, tapi ada benok kupong membayar. Berang maju keadaan nami. Bereng ni mu keadaan mu sebenarnya kamu kalau tidak mu 16 nari danang besi roma merek kamu. Bah, baru tapi uang jago itu kena hebat doh. Jadi masukmu. Banyak sama ilah dengan potong murah ikut barang murah senari. Bayar ni mu bagi dia mau bayar ni. Ni itu si pangido, unak tua pangido. Dan peduli ikut barang murah senari, menang barang murah kalau kamu. Marohi hoi mangido dang bayar tidak tanggung jawab. Busi mau yang kok nanti ngalasanmu. Masa itu senari disuruh saya membayar itu. Tuh emang itu baru kami di leju waktu dihamil itu. Alaknya dia naik sabarnya itu. Ini tahu semua apa saja lah. Karejona apa salah aku satu karejona. Oh itu, orang songoni itu. Soalnya dia be orang sabar na orang. Alay tayo itu saminggu na upay ma. Ang orang saminggu na kaya kamu kalau mau saya jawab ba. Oh itu. Busi masuk kay na ina sa bato ng may lo. Oh, mabusi bego. Ano mo? Nung gamay itu. Bereng mau itu. Ang orang alay na tahu dah sila mo dangaw bisa gara ako busi sa jawab. Aku kata kamu, nggak sampai kamu udah mela jauh pe. Orang songoni hoi na. Asik mau lah nalani ho dah sudah. Wah sebetulnya ini. Sedih bapak mau. Baru tahu mana hari ini. Ido teh, mau mana obat mau ada kepeng nak. Ada berjauh dah ada kepeng nak. Ay may kukuhan no nang. Orang songoni hoi na. Si mau sibo. Kenapa kerja milam hot? Lang bebang. Lalu dia mau dulu tapi lang ano. Sabar mo po. Mungkin sudah mati dari sekolah makanya suka. Aleo, aulo do kerja. Tahu nak kubering lowongan di sana. Ale di toko ni mak siluga mah. Aulo do kerja sih. Why? Oh lo. Oh lam hot tu sih mah. Iya tuh sih mah kolam hot. Nung ani awan sokok dah. Dak ko boto di dia toko na. Tenang mah. Ale taringot na lamot edo tiki songod din teh. Lamor lam tiur. Oh lamor aku makona yang atane itu diriku. Lagu musim narai do tiur. Oh lo tabo. Songoro dia lagi. Say tio mata ngaku say to buang. Ulang coba songoro sa kotala ko do pe. Rak mari demeta. Say tio mata ngaku say to buang. May piga hari rokko tu horam hot. Na situ si horo hata. Ito, unang muro ko, dong ako dala ko. Runga na hamo suriyo. At tabi guru suriyo. Ano ba harap mulai magpatay? Ito, unang songo niyo, burjo dala ko tuaw. Mula ko hato. So pastapan nokko diso. Sipo disi. Halo. Halo mula ka mo. Banyak pumungot ko. Ayan.
Itu. Awas. Awas lu jago dah, sok mati kok. Dah dong mana ngaruh kamu kan? Kan bisa? Dah. Kiliwa terus labok munay puang. Oh, mga ciro mo na dah. Kasi roh ako mamereko lamhot. Nagtanda ka agad yun. Aliw na ni Hami do sungonon lamhot. Tinggal lumahami. Ido lamhot. Yung ako dah mo, lang tinggalan ako ang. Doon na roh ako mabigay hatami lamhot. Bulan huruf bibigay man dok sungon itu Hami. Burus na yung lamhot. Kalau sungon ni mula majau dah. Olo, ale mana-mana tu selabok munay dah. Olo mula majau dah. Kung sa mas lamuti, mo ba na maaw? Abi mo na mga sungon na sililing rot krak sungon ni. Ino kan, mo may tayo sudet ni dah. Amo lu tinggal lu na makarjut ta. Lupa ada sudet di divide Tuhan ni. Kung na malo, Sila mo ada mangajari aw. Toy mata tinggal lu musde kerja sungonon. Olo, tu kok may tayo sudet ni dah. Enggak ta. Tobat, tobat, tobat mahami. Lombok. Baru gue ini. Lombok. Yang nomor dua lombok si sungon ibu ini. Alah sila mo na to ini. Meron man dumroso. Kupas tabi doy. Mau ngoray ba na? Bigay ba na di juluduhan nay. Akabigui. Ya dia iba na. Tuksutra pareso be. Ulang buruk yang mau selamatih. Pasik mai si. Begu. Ito, maso niya tatamu. So bigi ho iba bakatay. Sa idong ho bakabigui. Lombok. Ansit na ito niya. Pasik mai si. Anak bayibo si doho. Nasa dia dah lompot. Siya julu-julu dong. Si julu-julu dia ho begu. Wala sungon niyo ito. Di bay ho mau. Di julu ni do kami akabigui. Di dia warga diri ko. Ha? Buja dua lagi itu. Mangan roti ho, kurang aja. Bisa dia mau korong. Beda nama aku loh. Itu orang yang masuk dia. Ah, kurang ajar. Dibentak kau. Masih. Aku mati aku. Mau tano. Tahian si Nilo komen selama tu basa dia dah yang menurut bagi. Lampor nunengin lo. Si dia dah yang lampor. Pereng na. Sarong media lusi. Nagkabi gulungan na. Si dia dah yang lampor. Lampor. Iya, tahi bagayo. Kalau nalani mo di bayi lapar parunan maaw. Gimana robat niyo ko na kepeho. Napulot mo robat niyo. Di mati na mo. Ima. Harus kutunya nama Rumi. Harus mati manakku.
ini si jomblo lepo jam doho. Ngasa mai karo aku ni. Ima, aku dah bisa ni. Aku makan ayahku. Sabar ini nyo. Pare sama bapak mi lagi gyo pare sama. Abu si mudahnya apa mi? Cinai aku bapa, alirak tado kau. Yung sutarbain ho do mamuruki anak ni, nang piha di Saudi bali-bali. Mabiar do ho bapa, balgani holong mi tu anak ni. Ang wow, hado aw di ho bapa, halong do holong mi tu aw. Maniak ati-ati ko alirak tado kau. Lungo do roh aku bapa, naing do ho upasiling, alirang boy. Nang doa ujay songon halaki luhakku mamacay alokku ale molo bere ko songonon lungod rohaku. Oh Tuhan, hiop tangaku na olili ludo pertediaku asiroham Tuhan mo manapau soro-sorohan ya kajomo. Papa, namahu aduh papa. Papa, aku tinggal lunau. Guruku, gua tuh doa ciro ama mereng au, alat sautar bayi nama belau, dang nasolong doa aku tuh inang, kalau nasolong doa mau ganito mi tambah emosi, anu nggak bisa dibal-bali guru. Bapak, nang tinggal na Bapak. Isa na dong ako, Bapak. Nang tinggal ko na po, bro. Buti ako tangami. Minum juga, Bapak. Masaya di bro. Si pamay bro. Si pamay nang. Minum mo, Bapak. Samaru po, Bapak. Nasa ibi bro. Si pamay. Ang wow. Loso nang namaw inang. Bro. Nang meron dia bro. Ito tayo. Ede hojoy nang sa mo dumaw. Say tiyo matang aku say tohua pai matos hosaku ramotia dangolo amaga sansada ay hodo alit on manogu.
Bapak sudah lihat tanganmu. Bapak, mana urus tanganmu? Gue yang berpucat. Bapak udah tinggal lunak aku. Bapak mana, Bapak? Ngaji beres ketua Bapak. Tumpen jadi di mulut kayak toki. Bapak, biasa yang iso. Di tengah berino, ngadong berdetikmu. Masih tangis sama bapak mi. Karena mati di beko. Malay. Kumuha ang daw. Yung buhay mo nga kami. Dino. Wala kay katila. Oleh kuha. Este sibing mo. Ano kan? Sip. Ako may. Ako. Sure. Ay, katila. Bilang mo, di. Ini pohon beli murah. Solo tak. Pele atau pele? Tak. Itu sih ada yang kami. Sibling itu. Lekon. Làm lại. Bữa này nó đây bậc mua xịt đây mà lagi di jam baru ada yang nuk kayak no kayak mana ya semua cepat pertanyaan ini kan udah tinggal na Bapak. Bawa na Bapak. Doa lambuat bapak mon. Amang ju Tuhan, basta martua na iba na tuwa, hachi na HP. Bawa na Bapak, nunggu Bapak. Nunggu Bapak. Bapak ni lamhot, nang margay-gay to, dungo. Bapak, di koko, nagtinggal na Bapak. Isipin naman ako di Jabo. Muna Bapak. Bapak lamhot, Bapak lamhot. Marhua ada tiru. May boy joah, jul marho sa joah. Ada masa. Ayong na masa. Mati papan sila mot. Bah, serius ho. Oh, lo sana rin ko dirian. Ali tari mo na di dong atas si besar. Dak boto be ya. Ale ta coba tu jabu lambat ih. Beka mata dungan ni sila moti.
Lampot. Kau dulu semarohang. Nggak senang be bapak dua. Ini setahun gimana? Nomor 10 hol. Pak Lampot. Biar juga menikah. Aduh siapa bapak. Bapak. Aduh siapa udah jodoh.
le. Lampu. Lampu. Ayah. Kejam mau. Sampai tu dia bawa udang yang beriko. Ayah, ada maksud mulai. Ama dia bawa mulai lewat. Serius lah. Bersyukur ayah menekuk ni. Kalau nak berjuli tu kerja. Jangan lau lah. Tanya serius tanya lain. Cik, okey leh. Lama je deh. Okey leh. Sudah orang bucul hubung lah udah. Oh, biar ni di rebu komunisi sel peta. Peta. Bapak. Oh, Bapak. Bapak. Buasa kami sungonon Bapak. Tadi kuku mahannya 2. Tepung perlaung Bapak. Daring mahami. Nodi dokter bilang moti. Kasih alhamdulillah na dokter Bapak. Mana gabi Bapak di Toki. Bapak halusi aku anak mohon. Bapak Alay Tuhan, dang teratau na sudi pangalah hoki. Najot jodoh-uban akan nasudingkan tu bapak kun. Tu gua Tuhan tu dalan mi. Sonari ngadi alap hobi bapak kun. Sonang maiban di lambung mi. Holat nion. Guru diho maaf Tuhan. Caleling ningoluku. Bapak tinggal mohon Bapak. Seorang mohon di dabung di Tuhan ni. Gimana aku di Toki? Aku mana menjaga-jaga itu Toki, Bapak. Dari mati sok tu Bapak. Enggak ada Bapak. Jauh keteng bukan? Hati ya? Oh, nasa daw lang mo, ay masuk. Alam di gerbang mulai gabi lupa, masuk pa. Lamot, waktu maribadai tayo ikan. Gamit ko siya terus pikiran ko. Gabi udah terus lagui. Ope gabi di moto lagui. Sudah lari hodo lamot. Hodo hati urut dilihat tuan di hani. Mula dalam hot. Salam musik. Munzu dah tu kami. Kalau dah mandangani kami, nang kami sono. Tenggelas itu tuh doro aku sedaya. Tenggelam bagas dalam mimpi itu kami. Mula ke dalam hot. Tampak burukku. Nabi Maria biboda di son. Adong daw di son. Adong daw botong selabok. Langsung dia berpabainan namin. Saya ditanya kok doh kami. Sinurjuro haduh na burukku. Ama, roti sana ma. Aku na mama roti burukku akan lamar gadiaw. Nakacik kamu na, naktinggal kamu na ako. Kalau kia daruham ko, kamu na 2. Oma, nangatiro ako ko. Ito, sila Mos. Acik do roham itu.
Udah buat itu turani itu. Satu hata mak nama masuk kita. Ya kamu itu dok lai. Udah dong nasalahku. Nah obat kamu. Maaf kamu mah itu dok lai. Itu nangar wajiro aku tuh. Lamhot bincang bungi tadi sudah ibadah menita. Lagu tiap tangan dalam hot. Saitio mata ngaku saito gua. Saitio mata ngaku saito gua. Pai mato sosaku ramotia. Damolo amandalan sasada. Ayo doa le Tuhan manogua. Mola tema Tuhan, masalah situ tu doroh aku. Yang terjun ya sudah dalam-dalammu. Dibuat ho sares yang mulutku. Alai dilen ho debat tina apa. Mola tema Tuhan, ramoti ham, tungani ham. Mola nian, ho di ujung ningolunami. Guru di homa Tuhan. Amin. Saya lengkap. Ngebur mantungan. Dia nanti nanti ngomongnya. Ulang bola bersanta di sana, ma.